lucu nih. Wah mantep nih mobil truk oleng kita nih ya. Waduh. Wah, ayo balap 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 sini nih lewat mari. Woi, ondel-ondel. Awas ketinggalan. Wah, awas keserimpet lagi jatuh lagi dia. Wih, jalan awas, hati-hati tertabrak. Waduh, mantep nih. Wah, seru nih ya nih kita bisa main tuh. Wih, tidak, waduh punya aku tuh. Lihat tuh, waduh mau nanjak. Weh, tidak jadi. Weh, ternyata lurus lagi tuh. Weh, mantep nih. Mobil truk olengnya nih. Ayo badut, ayo lanjut. Iya, udah sabar dulu, tunggu nih tuh. Aku juga bisa tuh jalanin tuh. Weh. Wah, waduh, mau lanjut dia nih. Weh, weh, weh. Waduh. Ayo badut, punya kamu tanjatin. Iya, udah siap. Mantep dah nih. Wait, wait. Waduh, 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 kagak lanjut. Banyak rintangannya ternyata tuh teman-teman ya. Weh, lanjutin. Weh, tunggu dulu. Waduh, mobil aku belum lanjut. Iya, badut. Oh, waduh tuh, waduh. Ayo, ondel-ondel. Waduh nih. Dalam pengen logakan nih. Wah, dia mau ngacar naik nih. Ayo, wah, truk oleng. Ya, terbalik ya. Waduh, punya kamu terbalik tuh. Aduh, punya aku kagak tuh. Wah, wah, ondel-ondel. Awas, dia mau lanjut ini. Waduh, mantep itu di jalan ini tuh. Wah, wah, caca, bisa lanjut ya. Waduh, seru nih. Waduh, bisa jalan tuh mobil truk oleng kita tuh. Waduh. Nah, ayo kita jalan berdempetan. Jalan berduaan. Waduh, ya. Wih, minggir, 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 minggir. Awas ya. Ya, balapan ini sama ondel-ondel. Wih, ya tuh, mantep. Ya, kita balik lagi. Ayo kita balik lagi. Weh, jalan terus truk oleng mantep nih. Weh, bisa lanjut, wait. Waduh, wait, waduh, waduh, waduh. Ya, ya, terbalik tujuan ini. Ya, kita gimana nih? Ya, wait. Aduh, weh, ondel-ondel. Aduh, kita kabur apa nggak apa? Nah, nggak tahu. Tuh apa bisa terbalik tuh? Ya, kita dandanin dulu nih. Ya, ya, aduh, weh, kita bisa joget ya. Ya. Mobil gue terbalik lagi nih, mobil truk oleng gue nih. Ya, bagaimana nih kita naikinnya? Nah, kita ngebalikin ini sini sini. Ya, ya, lah, kenapa sih ondel-ondel ya? Lah, sempoyongan. Ya, ya, ya. Waduh, Del, waduh. Itu ngenain mobil truk oleng gue tuh. Waduh. Ya, ketiban dah mobil truk oleng kita nih. Aduh.